Morolo Aadhaar card correction ka gígela, Aadhaar card correction ka gída émgela odokké gípakkana. Acha, Aadhaar card dé correction ka gídung apa? Aadhaar card dém account khulidol lagida émna yam Aadhaar card dém correction ka gíkana. Acha, ukum sokké gílen marapé nolukké kiba ai kajia mane gemon pam nikane? Édém ukum sin ima ayo ukum sokké mépol gílen nika. Ukum sokké ayo kangkano gílen kai? Ayo kangkano gílen nika gari do gílen kai. Acha, oi yumo dokké gato kumai. Acha, nolu phone ningkan ni mana? Phone ningkan kan? Ningka. Phone ningkai? Phone ningdagom orokké mobile dé lékolo onda ondagom receive ma. Receive ma. Switch off, switch off. Supak switch off. Supak switch off na. Acha, orokké nolu bíkké anna bukém kobor laton? Kobor loge loge orokké anna bu kídí dé hin olop phone bomdan dubo, orokké bolo Sibsagar bo ane abu dé hin phone dubo. Acha, acha. Orokké bolo in gang kuma émna luda, bolo in gang kuma émna rémpé luda. Bíkké mane, bík anna bu era dokonon, okon? Okkai, abu né dé olo Bokulguri ol dung, orokké abu dé yamné laten dangkula bolo Sibsagar, Arjunguri angko bolo yamné dukbola bolo dungkuna. Acha, mane MA pon laten. MA pon latang na. Bí mane A porokké pian? Bí A porokké na. A porokké bí Dhakuakhana. Dhakuakhana, Alimur Bokulguri. Dhakuakhana Alimur Bokulguri. Olop. Acha, bí du sonna phone na connection na mane gang kumam du pian? Gang kumam na ludang na bolo hin nileng ko taddu. Sibsagar hin phone kabon? Sibsagar hin ngatan ka borokké. Ere anerol dolung bel kakuna Rangkuri bonsin okkai kabona makabu. Kaideng gíboran na makabu bolen. Acha, case pé situ ne, rémpé case? Rémpé okkai tanangul NT bill letak ba. Tanangul NT bill letak. Tanangul NT bill letak, orokké ongkotan no hin dorkhasto. Acha, kone ami nokon ko? Pompi Pati. Pompi Pati ai. Pompi Pati Kumbang. Acha, lane koro ami nokon ko? Kogesor Kumbang. Kogesor Kumbang ai. Dolu ho Buddhadev émdang nana. Acha, Buddhadev. Adi ka on duka miligena? Bík ami liguna no kai puja do kumi yampo émdak do order duga bota. Mane 4 ma 5 ma. Édém bai, édém bai bai. Orokké gorbhaboti do orokké dula bukké 5 ma, 4 ma ki dunga bona upa. Acha, acha. Age pise émé case, mane okkai tungane ba édémpé aiman ager gernam. Édémpé aiman ager gernam ukui édémpé ora hoki gemun sunam kamang ayo orokké notun pé gídan na bukké 20 din murdo bu édém tu sina ka bugela lagi. Kola gípakang. Acha, acha. Ké gípak langkulo dor ko location no kanggola bolo patokuna, yumbu patokuna. Mane ekbar ko gíka bana agot dé bo. Agot dé ekbar, mane agot dé ekbar ko gíla, bulum magap gekula ukum sole tunga kai. Odokké anna bong golekan. Anna bong golula somjai langkul sokkai ka korok ko, lika poro dé mitomana. Orokké lekoda ikumulo ngol makuma bom danna bulum dukana. Acha, no luterus tunga bonai. Acha. Orokké émdagomé ipang ngolu alak lokké yokkang émdan ngol mabidung, madungku bon. Acha, acha, nolu madung kai. Kode ka upa kumsa dun? Kode upak bumung mage kula loge loge édémpé yamé dikabo mane. Yamé édém pila loge loge maran nang kula oro dungmun danna. Édémpé okka danna game sirna gípak dangkang loge loge mamun danna gíla oro kolo bulu atai degginge lubbe dubo édémpé jongai dé duibar ko accident kang émdang malam. Acha, kono dé mal gíkolai? Kono dé mal gíkolo na. Oh my God. Orokké hupa ukum so gíangai kumang ngo hini édémpé mingmo édém mayo kabe kumar. Acha, acha. Ode dugla gíang. Sémpé mor, bígla ngo pak aipé mori rarung ari gísin sin mane, imam na mane, édém pildung. Émpila ngo aipé mori rarung mane yamé édém pangkumala. Sékoi kaik dagum mane, bagampé sok kobor kungom sin. Acha, no yamé dém okai émyéné, nok video through di. Nok yamé okai émna luyéné. Yamé no koloi dudagom. Lomna hok ngo kumsok gatoku ngo nom mayéné, awasém mayéné. Émpila ngo aipé okobida dung. Ari gísingé pini iguma bisung noluk légangé. Ari gísingé yokdung. Émpila yamé no Isore émpé okoloi dudagom hok gat potokum na ngo, video sok lulukdung.